Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haja Yasin, a be ɲaadi, somandaa be ɲaadi? Mara kiliŋ mu. Yoo, i ye a loŋ jaŋ diyaamulaalu le ka siyaa. Yoo, m bee ye a loŋ ne, Seeko, alhamdulillahi rabbil alamin, a ye kumoo le, leetaroo kii mansakundaa ye ne, puru diyaamoolu meŋ be keeriŋ, aniŋ nendiroo meŋ be keeriŋ mooroolu la. Yoo, puru a kuwo ɲiŋ a se stop. Yoo, a munta ko fo arrestiroo keta jee, wo leŋ ka taa ka Musa Seydou arrest ka a samba police. Yoo, ɲiŋ mu Ba Kawsu la ɲantoo le ti, niŋ a naata naŋ bankoo kaŋ, a ye taa police ka i tentu ka i jayi, alihaaloo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta, aniŋ ka mansakundaa tentu ka i jayi, alihaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le keta. Yoo, i maŋ a je, ntolu fele ka bo, a tondi, Banjulindindiŋ ne teŋ saayiŋ teŋ. Ŋa salifanaa sali jee le to, i maŋ a je n toomaa le be driving na teŋ. Yoo, Ba Kawsu faŋo le be motoo kono teŋ. N fele be Sukuta traffic light loolu to teŋ, saayiŋ saayiŋ n futata wolu to teŋ. I ye a je le. Yoo, nte kundiŋo Imam Omar Fofana. Yoo, ntolu le be jaŋ. Yoo, ntolu le be motoo kono, ali ɲaa be n na le. N fele de, n be motoo le kono, n fele n be Kofu kaŋ ka taa Sukuta. I maŋ a je. So, a be teŋ ne ba, imaamoo faŋo le be siiriŋ teŋ, ali ɲaa be a la. Ate le be siiriŋ teŋ. Yoo, saayiŋ arrest kuu maŋ ke jee, alhamdulillahi rabbil alamin, kacaa le keta jee, kuwo too bee tuta mansakundaa bulu. Yoo, so a be wo le ɲaama. Kuma kasimaa maŋ fo jee, buuɲaa niŋ horomoo, wo le keta jee, kaatu alifaa niŋ dindiŋo, i te alifaa dooyaa la dindiŋo ye. Wo nana maŋ ke duniyaa kono. So a munta komi i ye n je doroŋ, i ye nataaloo ke. I maŋ a je Ba Kawsu la old nataaloo faŋo, i ye wo le faŋo dundi. I maŋ a je, siti faanoo meŋ be Ba Kawsu la. Yoo, a be wo le ɲaama. So wo lem. Ok, a baraka baake. I ye a je le. Weeroo jindi baŋ, i ye dulaalu jiibee, i maŋ a je n be bori kaŋ, Sukuta siloo kaŋ naŋ jaŋ. Yoo, i maŋ a je. Niŋ motoolu be beŋ na, ntolu bi taa n na haajoo la. Imaamoo le ɲiŋ ti teŋ. Ok, ala baraka.